Amèn. Anto, e Beibel ta bisa, rumannan, ku e palabra Señor ta nifiká doño, esun ku tin outoridat supremo. Amèn. P'esei e Beibel ta bisa na Lukas kapítulo 2, versíkulo 11, ta bisa: "Awe, boso Salbador, e Mesias, Señor, a nase den siudat di David." Pa nos Señor, pa nos, Señor ta un palabra komun, bèrdat? Pero Señor den Beibel, rumannan, ku ta Kristu, ta e doño, esun ku tin outoridat riba bo bida i riba mi bida. Amèn. I ora nos deskubrí e Kristu aki, e ora kosnan ta kuminsá kambia. Amèn. Nos aktitut ta kuminsá kambia radikalmente. E dia ku realmente nos komprondé ku Hesukristu ta Señor, e dia ku nos komprondé ku tur alma ta di dje, ku tur kosnan di mundu ta di dje, nos ta bai trata e kosnan diferente. Kuantu ta bisa amèn? Anto, mi no por hasi ku mi bida loke mi ke, pasobra e no ta di mi. Nos tin ku komprondé ku nos bida semper lo ta di Señor. Tur almanan ku ta bisa: "No, mi ta hasi loke ku mi ke," e Beibel ta bisa e ta di Señor. Amèn. Anto, ora bo tin revelashon di e señorio di Kristu, kere mi, rumannan, ku bo bida, bo aktitut, bo mente ta kambia kompletamente. Anto, hende ta kustumbrá ku Hesukristu ta, ban bisa, un mensahero, ta, esun ku ora mi ta hasi orashon, Señor tin ku respondé. No, nos tin